Иртнӗ 4 ҫулта Чӑваш Енре пӑр ҫинче пысӑк инкексем пулман пулин те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Ҫакна шута илсе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗ ытти ведомствӑсемпе пӗрле юхан шыв ҫинче вӗренӳ ирттерчӗ. Ҫӑлав операцине тӗп хулари Хусан ҫыранлӑхӗнче йӗркелерӗҫ. Вӗренӗве ҫӑлавҫӑсене, полицисене тата тухтӑрсене явӑҫтарнӑ. Инструктаж ирттернӗ хыҫҫӑн специалистсем тӳрех ӗҫе пикенчӗҫ. Ку хутӗнче тӗрлӗ служба хӗле мӗнле хатӗр пулнине тӗрӗслерӗҫ. Сценари тӑрӑх пулӑҫсем ҫӑмӑл машинпа пӑр ҫине кӗнӗ. Анчах та вӑл техника йывӑрӑшне чӑтайман, ҫурӑлнӑ. Автомобиль ҫийӗнчех пӑр айне кайнӑ. Кабинӑри 2 пассажир сиксе тухма ӗлкӗрнӗ. Инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлавҫӑсем ҫыран хӗрне юр ҫӳренпе ҫитерчӗҫ. Шӑнса хытнӑскерсене тухтӑрсен аллине пачӗҫ. Водитель вара ҫӑлӑнайман. Сценари тӑрӑх ҫӑмӑл машина пӑр айне 2 метр ҫурӑ тарӑнӑшне кайнӑ. Халӗ водолазсем ӑна туртса кӑларма вӗренсем ҫаклатаҫҫӗ. Тӗллев тӑрӑх водолазсен кабинӑри водитель кӗлеткине хӑйсен вӑйӗпе кӑлармаллаччӗ. Анчах та шыв айӗнче сиксе тухнӑ кӑлтӑксем ҫакна тума май памарӗҫ. Машина тӑршшӗнче сиденьсем хушшинче ҫыпҫӑнса уна кӑлармашкӑн питӗ йывӑр. Уна машина извлека тусӑ кӑларсассӑн кӑна ҫӳле вара тин кӑна туртса кӑларма пулать. Ҫакна тума тӗрлӗ техника явӑҫтарчӗҫ. Пушар машини, манипулятор тата ытти те. Йывӑрлӑхсем тупӑнсах пычӗҫ. Путнӑ автомобиль урапи пӑртан ҫакланнипе ӑна тӳрех кӑлараймарӗҫ. Паянхи куна пирӗн юхан шывсем ҫинче, пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче пӑр хулӑмӗшӗ ҫынсене тухма май парать. Пӑр хулӑмӗшӗ 10 сантиметртан ытла. Анчах та пысӑк юхан шывсем ҫинче, Атӑл ҫинче, Сӑр юхан шывӗ ҫинче вырӑн-вырӑн уҫӑ лаптӑксем пур, шыв тӑрать ӗнтӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру ведомствинчи специалистсем пулӑҫсене техникӑпа пӑр ҫине тухма юраманнине асӑрхаттараҫҫӗ. Шутламасӑр тунӑ утӑм пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫӑлавҫӑсем вара вӗренӳ кӑтартса панӑ йывӑрлӑхсене вӗсене пӗтермелли майсене шута илчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.